Adab. Namaste Fiji. A very, very good day. लजीज खाने, प्यारे प्यारे गाने, समाचार, चुलबुली पहेलियाँ, सुहाना सफर में 12 से 4 बजे तक रेडियो फीजी 2, देश की धड़कन पर। Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa raica rawa na matabose e qarava na dodonu ni tamata yadua na kena voroki eso na dodonu ni tamata yadua e Lautoka. Eratou tiko mai Lautoka nikua na matabose oqo ka digova na kena sega ni taucoko na qaravi ni lewe ni vanua, vauci ena lawa, wawa veilewai toka ena siteseni ni ovisa e Lautoka. Tukuna na iliuliu ni matabose o Mohammed Ajmir ni ra vakasalataki na ovisa mai Lautoka me ra vakavinakataka eso na vanua era malumalumu tiko kina, vakauasivi na nodra vakatarai na wekadra na tauri vakavesu me ra veisiko yani. E tukuna na Fiji Trade Union Congress ni rau voroka na veidinadinati vauci ena tripartite na matanitu kei na Fiji Commerce and Employers Federation. Tukuna o Felix Anthony na vunivola levu ni FTUC ni levu na lawa vakatututaki ka toqai ena itukutuku eratou vakarautaka vata e sega ni vakacurumi, ka oqo na vuna eratou na solia tale kina e dua ga na nodratou itukutuku. Namaki me na solia o Jioji Konrote na minisita ni veivakacakacakataki na itukutuku oqo ki na International Labour Organization ena ika10 ni siga ni vula oqo. Ena imatai ni gauna me na qarava kina o Viti na bose vakatokai na African, Caribbean kei na Pasifika. Oqo sa na ika29 tiko ni bose se veitalanoa ka ra na lewena na vakaitutu ena 78 na matanitu e vuravura, oya ena African, Caribbean, Pasifika kei na European Union. Ena vakanamata na veitalanoa oqo ki na so na tikina era sotava tiko vakalevu na leqa o ira na veivanua era tiko ena veitalanoa oqo. Ki na qito, dua na ka na nodratou marau tiko na cauravou lewena na timi ni soka ena ivakatagedegede ni yabaki 20 ni oti na nodratou vakadruka na timi ni Honduras e nanoa ena kai 3 kei 0. Ia ratou sa vakasamataka tale tiko me se tei toka mada vakawawa na marau oya me yacova na gauna ratou sa na sotava oti kina na timi ni Uzbekistan ena Siga Tabu. Rawa me na saravi oya ena FBC TV ena 2 na kaloko ena yakavi ni Siga Tabu ga oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.